Deputadu Bankada KHUNTO, Luis Roberto, preokupa ho atuasaun membru Polísia Nasionál Timor-Leste no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste liuhusi Unidade Polísia Militár, ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru joven sira iha Batugade. Sira, kalau problema iha ne'ebá. Maibé atendimentu ita-nia polísia iha postu Batugade nian, inklui mós membru polísia militár balun, ne'ebé mak halo atuasaun ba problema ne'e ladún di'ak. Ita-nia joven sira halai ba iha ne'ebá atu salva an, maibé to'o iha ne'ebá piór liután. Simu tan fali pankada husi ita-nia seguransa sira, husi ita-nia membru polísia militár balun. I ita-nia joven sira ne'ebé mak hetan torturasaun ne'e mós PNTL nia oan mós, polísia seguransa nia oan. Ne'ebé ha'u la hatene atendimentu ita-nia polísia militár ho PNTL nia servisu di'ak nian ka lae. Akontese iha Batugade, i PNTL Batugade ne'e bolu tiha ona vítima suspeitu sira-ne'e ba iha postu ne'ebá. Agora polísia militár, membru polísia militár ne'e ba baku iha postu laran ne'e. Depois PNTL haree de'it. Ida-ne'e ladún di'ak ida. Ne'e kontra regra. Ne'ebé husu ba iha Ministru Defeza, Seguransa, haree mós ba ida-ne'e. I haree mós, husu mós ba iha jenerál forsa ninian, haree mós ba hahalok sira be atitude be membru pesoál be forsa sira ne'ebé halo servisu ne'e la tuir lei.